Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Bir afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıq, adiseler ve vaqialar bizim bu afta programmamızda. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, mına endi 70 künge yaqın Ukrainada, Kiyev paytahtında eñ müim ve ağır tedbirler keçe. Çünki mında demokratiyanıñ kelecegi, Ukrainanıñ kelecegi çezile. İnsanlar bütün regionlardan toplandılar. Olar öz aq, insaniy aq-uquqlarını muafaza etmeknen beraber onı qorçalaylar. Men aytmağa isteyim ki, bu tedbirlerde bizim vatandaşlarımız da iştirak eterler. Qırımdan ketken insanlar da öz sesinen beraber bu faal iştiraginen mında Qırımnıñ bayrağını, yani milliy temsil, milliy bayrağımıznı kötereler. Bu gruppalarnıñ içinde olğan ve bugün qaytıp kelgen insanlardan Qırımtatar Milliy Meclisiniñ vekili Ahtem bey Çiygoz bugün studiyamızda. Ahtem bey, siz bu müitniñ içindesiz. Kördiñiz, laqırdı ettiñiz, körüştiñiz. Umumen bu vaziyetke nasıl qıymet kesesiz? Selâm aleyküm. Ebet, biz birinci künden anda qatnaşıyıq ve bugün anda olğan vaqialar saydan da bizim milletke, milletimiz içün çoq, çoq ciddidir. Naz yolnen ketecek bu devlet, biz bu devletçe yaşayıq, biz bu devletke öz talaplarımıznı qoyayıq. Eger de bu em yahşılığı, em yamanlığı birinci kelip bizim milletke tıqılacaq. Biz bu akimiyetke muracaatnen çıqamız, bizim talaplarımıznı çeziñ dep, eger bu akimiyet totalitar rejimine, endi belli ki, qanunları, alğan qanunlar totalitar rejimine keçe, nas talapnen çıqacamız da, nas bizim meseleler çezilecek. Bu alınğan qanunlar asıl da episini qırımtatarlarğa tamam mülkün yapıştırma ve yarın milletin çoqusını hapishanelerge qoyma. Nastroyeniyesi adamlarnıñ yeñmek içün işini becerip, işiniñ soñuna çıqıp, soñunı körip, soñ qaytmağa nastroyeniyeleri bar. Bizim yardımımız mında kerek olğanını duyıp, kene de keldik. Nu, men keldim bunda yardım yapmaya bizim halqlarımıza, ukrain halq, eto i bizim halq, bunda tatarlar çoq, em olar yapaylar tot iş, qanda mülkün söz spokoyno söylemeye, baqmaya yerde, a bizim ükümet şimdik yapay ağzını bize qapatmaya. Ya bı hotel vsem pojelat nam, vsem nam, grajdanam Ukrainı, nezavisimo ot ih natsionalnosti, odnogo, ştob mı stali deystvitelno svobodnoy, nezavisimoy stranoy. U menya est odno stihotvoreniye, Beş yıl evde men olmadım, beş yıl seni men körmedim, menim başım qardan beyaz, yürek ağlay yılda ayaz. Ne-ne, kettiñ sen Allaha, tayfa duruydı soqaqta, mezar yolla, saba güneş, bizim yerni yana eteş. Bu sefer ketkende bazı bir çoq diqqatqa, diqqat bizge ayırdılar. Ketken küpelerimize paketlernen otlar taşladılar. Biz Bağçasaraydan oturğanda endi olar bizim küpelerde ediler. Soñ Aqmeçitte biz, ebet, provodniklerni çağırıp, onı andan almağa mecbur ettik. Aqmeçitte kirip militsiyalar başladılar bomba qıdırmağa. Ellerinen bizim şilerçe. Ebet, biz aytacağımıznı ayttıq, amma añladıq ki, bizge çoq diqqat ayırılğanı. Soñ Canköyde kelip kirdiler militsiyalar. Amma Allağa şükür, vardıq, bütün anda olğan vaqiaları kördik, iştirak ettik, bayrağımıznı köterdik ve inşalla qaytıp da keldik. Men bilmesem, böyle işlerden qorqmağa kerekmey. Eñ esası, akimiyet çeşit türlü yollarnen, usullarnen bir manialar çıqarmağa, problema, sıqıntılar çıqarmağa areket etse de, biz özümizniñ saf, temiz niyetimiznen beraber, milliy birligimiznen beraber bazı bir meselelerni özümiz özara çeze bilmek kerekmiz. Onıñ içün men aytmağa isteyim ki, mına siz Maydanda oldıñız, insanlar qan tökeler, insanlar can bereler degen kibi, işte, elâk olğanlar bar. Bu müitte umumen insanlar, insaniy aqlarını qorçalav, eñ esası bizlerge. Siz bilesizmi, siz aytıp keçtiñiz, men hatırlayım tarihtan 37 senelerini, men hatırlayım sekseninci senelerini, 86, 87 senelerini. İşte, Doğru ayttıñız, çünki bazı bir şeyler belkim endi bizge başqaca yanaşmaq kerektir. Men bellesem, biz areketimizniñ alıp barğan yolunen devam etmek kerek, tırışmaq kerek hansız. Amma meydanda ve Gruşevskiyde bilesiz ne kördim? Çoq ruhlu insanlar, yaşlar, on yediden 25 yaşına, 26 yaşına balalar, on, yirmi, 25 biñge ve anda olar özü küreşin Vetan içün yapaylar. Bu Vetanıñ demokratik yolunen Ukrainanıñ ketmesine. serbestligi içün, Ebet. evet. Ya biz de bu devletniñ vatandaşımız. Qırımtatar olğanından ğayrı, biz bu devletniñ vatandaşımız. Biz de, ebet, ister edik, mahsus bu bu devlet Avropa strukturalarına keçsin, demokratik yolunen ketsin ve biz, bizim milletimizde soñ yengilce olur öz Ebet, biz, talaplarını çezmege. çünki biz başqa devletke keçmege istemeymiz, biz Evet. sıñırlarnı deñiştirmege istemeymiz degen kibi, işte bu devletniñ içinde bizler bu qanunlarnen yaşamağa ve inkişaf etmege azırmız. Biz mına şunı başlayıq özümizniñ 18 mayısnen bağlı areketlerimizin. Bu vaqıtta Qırım parlamenti çıqıp separatizm arizaları qabul etip, demek bütün Qırım, mında Qırımda yaşağan insanlarnıñ aqqında kim olarğa haq berdi? Onıñ içün biz de şunı, ebet, bu bizim talaplarımıznı çezmek içün areketleri başlaycamız ve meydanğa cemaatımıznı çağırmağa Mecbur olacaq. Mecburmız. Onıñ içün vatandaşlarımız da aktiv iştirak etmege borçlular. Çoq diqqatlı olmaq, ebet. Men aytmaq isteyim ki, işte mına bu künleri siz de regional meclislernen beraber bir sıra körüşüvler yapasız, bazı bir yerlerde lokal körüşüvler etesiz. İşte cemaatnıñ munasebeti nasıl buña? Bizim cemaat çetten suvdı dep körüne, amma yañlış fikirdir. Cemaatımız bekley. Saylanğan vekiller, deputatlar, delegat, Qurultay vekilleri, meclis azaları, yerli meclis azaları, Milliy Meclis bizge işandı bu millet saylağanda ve bizim areketlerimize mıtlaqa qoşulır. Biz de qarar alğanda çoq baqıp, yolları, yahşı yolları qıdırıp, cemaatı kötermeye yollarını tapıp, cemaatnı meydanğa ebet çıqarmağa azırmız. İşte, bugünki programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñ, bir şeylerni izaatladıñız. Siz de sağ oluñ. Sizlerge malüm olğanı kibi, Kiyevdeki olıp keçken ve al-azır devam etken vaqialar Ukrainanıñ deñişik vilâyetlerinde seslendi. Lvov, İvano-Frankovsk, Rovne kibi merkezlerde, vilâyetlerde ve onıñ etrafındaki regionlarda da aynı bu vaqialar seslendi. Areketler devam ete. İşte, bu kibi vaqialarnıñ içerisinde qurban ve şeit ketken insanlar oldı. Bularnı aldını almaq maqsadında ve olarnı hatırlamaq yolunda Qırım musulmanları Qırım Müftiyatı dua tedbirini keçirdi. Cuma namazından soñ ise olarnı hatırladılar. Qırım musulmanları Kiyevde vaqialarnen çoq raatsızlar. Bunen beraber, eñ esası, bu tedbirde elâk olğan insanlar da bar. Pomolimsâ. Bizler elâk olğanlarnıñ hatırasına bağışlap dualar oquymız. Bunen beraber, ükümet yolbaşçıları basqığa qarşı ve öz halqına yapqan qarşılıqlarğa toqtatılmasını isteymiz. Tek barışıq neticesinde belli bir çareler körmek mümkün. Er kezni Alla kitaplarınen yaşamağa çağıramız. Allağa dua etip, qavğa-dava toqtatılmasını isteymiz. İnsanlarnı öldürmesine qarşı areketlerni körmege isteymiz. Çünki böyle aqibetlerniñ neticesi müşküldir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi bütün Yevromaydan iştirakçileri ve silâlı quvetlerni tınçlıqqa çağıra. Siyasetçilerni masa üzerinde muşavereler keçirmege, cenk ve qanlı adiselerge yol bermemege çağıra. İnsanlarnıñ, memleketniñ kelecegine hayırlı olacaq bir şekilde añlaşsınlar, insan haqları daima eller üstünde tutulsın diye bizler dualarımıznı yapacaqmız. Memleketimizniñ kelecegi içün, tınçlıq içün özümizniñ bir issemizni bu şekilde qoşacaqmız. Er şey Allahu Taalânıñ elindedir. Kebir camide ötkerilgen barışıq ve tınçlıq içün dua merasimi yarım saat devam etti. Soñra ise musulmanlar cuma namazınen yekünlendiler. İşte, siz körgeniñiz kibi, Kiyevde al-azırda vaziyet daa ziyade kerginleşe. İşte, bizim mühbirlerimiz anda çalışalar ve bizim ilerideki yayınlarımızda da biz olarnı taqip etip ve sizlerni haberdar etip baracamız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Elbette, qırımtatar halqınıñ faaliyeti, onıñ taqdiri, onıñ meselelerinen bağlı bir çoq çalışmalar çoq farqlıdır. Keçenleri Qırımtatar Milliy Meclisiniñ teşebbüsinen Meclis azası Abduraman Egiz Strasburgde bulundı. Halqara teşkilâtlarnen çalışuv umumen bizim Milliy Meclisimizniñ ve bir sıra cemaatçılarnıñ, elbette, faaliyetine devamlı devam ete. Elçiler keleler, kiteler, körüşüvler ola çeşit seviyede. Lâkin bu körüşüv, Abduraman beyniñ aytqanına köre, çoq farqlı oldı. Bu farqlılıq neden ibaret, Abduraman bey? Bizim meselemizni doğrudan-doğru Avropa parlamentiniñ içinde Pan-Avropa iş gruppası toplaşuvında diñlediler. Biz anda çıqış yaptıq bizim meselemizde ve ondan soñ suallerge cevap berdik ve bizim meselemizniñ Avropa parlamenti seviyesinde nasıl bir areketler yapılmaq mümkün olğanı muzakere etildi. Bu toplaşuvğa İlk sefer, birinci sefer bizim tarafdarlarımız keldi. Bizim maqsadımız Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq Avropa parlamenti içinde kontaktlarımıznı pekitmek ve bizim meselemizniñ tarafdarlarını çoqlatmaq. Avropa parlamenti dünyada bugün sesi keçken bir idaredir, bir qurulıştır, bir parlamenttir. Onıñ içün bizim onen bağlarımız soñki vaqıtları keñleşti ve hususan Ukraina devletimizniñ baş partnörlarından, işdeşlerinden birisi bu Avropa Birligidir. Onıñ içün bizim bu soñki yarım yıl devamında hususan varıp kelmelerimiz bundan ibarettir. Mına siz, Abduraman bey, bu aqta ayttıñız da, işte biz de bu yıl halqımıznıñ sürgünliginiñ 70 yıllığını qayd etecemiz. Elbet. Çoq tarihiy ve accı bir hatıra. İşte, bunen bağlı, elbette, bizler çoq ümütlerimizni Ukrainanıñ demokratik küçlerinen beraber bağlaymız. Çoq ümütlerimizni bağlaymız halqara emiyetteki teşkilâtlarnıñ çalışmalarınen. İşte, ötkerilecek forumnen bağlaymız. İşte, bu yönelişteki çalışmalar neden ibaret? Bu çalışmalar Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından teklif etilgen formuladan ibarettir. Biz bu halqara forum etrafında bir qaç yıl devamında bir çoq körüşüvler, toplaşuvlar dünyanıñ farqlı taraflarında keçirdik ve, elbette, biz buna yaqınlaşamız. Ve bugün endi farqlı yollar bar bunıñ nasıl yapılmaq mümkün olğanı etrafında ve biz olarnıñ üzerinde çalışamız. O, qolay degil. Çünki o büyük bir format, büyük bir deñişmeler ketirmek kerek. Onıñ içün böyle ağır qarar alına bazı taraflardan. Amma biz bunı ep devam etemiz, ep farqlı seviyelerde muzakere etemiz. Ve bu sefer laf etken mevzularımızdan biri bu Bizim qırımtatar halqınıñ sürgünlikniñ 70 yıllığı munasebetinen Avropa parlamenti olaraq neler yapılmaq mülkün olğanı muzakere etildi, laf etildi ve qısmet olsa biz bazı mevzularnı muzakere ettik ve olarnıñ üzerinde çalışamız. Ekinciden ise bu forum aytqanda, forum bu halqımıznıñ konkret saalarda konkret deñişmelerniñ kelmesinen bağlı ve biz bu toplaşuvda da Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bazı tekliflerini bildirdik ve artıq Avropa Birliginen bazı ayrı saalarda, ayrı leyhalar üzerinde çalışacağımıznı añlaştıq. Abduraman bey, elbette, bir çoq areketler Ukrainanıñ faaliyetinen, yani Ukrainanıñ yolbaşçılarınen, devlet yolbaşçılarınen, ükümet yolbaşçılarınen, umumen parlamentlerinen beraber bağlı çalışmalarnıñ neticesi olacaq. İşte, bizler köremiz, nasıl bir vaziyette, mürekkep bir vaziyette bulunamız. Buña baqmadan, halqara teşkilâtlar bizge qol tutmağa azırlar. İşte, ne derecede, ne nasıl seviyede olar ömürge keçe bile? Olarnıñ keçirüv yolları tek Ukrainanen bağlımı ya da olarda, olarnıñ tecribesinde başqa ükümet, başqa akimiyetlerde de böyle şeylerni çezirüv yolları bar edimi? İşte, mana, bizge oşağan problemler dünyanıñ başqa taraflarında da bar edi, hususan Avropada da bar edi. Onıñ içün biz bu sefer ayrıca konkret leyhalar üzerinde laf ettik, çünki anda bu tecrübe bar ve andan bu saalarda qol tutulmaq mümkün ve artıq bu etapqa başlamaqnı muzakere ettik, laf ettik ve başlaycamız qısmet olsa. Ukraina devletinen bular yapılmaq kerek, çünki biz bu devlette yaşaymız. Devlet seviyesinde bular yapılsa, elbette, bular daa da semereli ve doğru olacaqtır. Onıñ alternativası yoqtır. Qıymetli teleseyirciler! Halqara emiyetke malik olğan tedbirler aqqında Abduraman Egiz bugün studiyamızda paylaştı. Biz oña çoq minnetdarmız ve yañıdan çalışmalarında çoq başarılar, muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Cümlemizden. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, bu aftanıñ içerisinde Aqmeçit, Simferopol, rayonındaki Kurtsi qasabası deymiz, onıñ yanında Ukrainka qasabası da quruldı. Bu yerde yaşağan vatandaşlarımız özüniñ yaşağan yerleriniñ adınen memnün degiller. Daa doğrusı, bazı şeylerni deñiştirmek niyetindeler. Bizler bu munasebetnen umumen adlarımız, tarihiy adlarımız ve olarnıñ yañı adlarını qoymaqnen beraber biz bugün studiyamızğa belli insanlarnı, bu işnen professional şekilde oğraşqan, geografiya ilimleri namzeti olğan Rustem Abkerim Abkadırovnı davet ettik. O, Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ ocası ola ve Qırım Tatar Milliy Meclisiniñ azası, adliyeci Dilâver Akiyev. İşte, Bu mesele, kerçekten de bizim vatandaşlarımız soñu yılları endi qaytıp başlağan soñ, tarihiy adlarımıznen beraber yañı qurulğan Pâtıy, Şestoy, Sedmoy, Desâtıy, Odinnadtsıtıy mikrorayonlar, Fontanı odin, Fontanı dva degen kibi, Belıy odin, Belıy dva, işte bizim adlarımıznıñ, özümizniñ adlarımıznıñ qoyuvnen bağlı meseleler etrafında söz yürsetemiz. İşte siz alim olaraq Bu tarihiy adlarnı köterdiñiz, bularnı tedqiq ettiñiz, bularnı em geografik, em tabiat, em dağ, özen, bağ degen kibi o şeylernen bağladıñız. Şimdi olarnıñ adlarını ğayrıdan qoymaq içün ne yapmaq kerek, ocam? Крымская топонимия, она необычайно богата, и она формировалась многие тысячелетия, столетия, и она сохранилась до наших дней, дошла, правда, не на официальных источниках и документах, но тем не менее у нас есть с ней доступ. Она попала в материалы исследователей, ученых, и она есть на географических картах. Самые ценные из них – это те, которые еще не опубликованы, рукописные варианты. Вот карта Игоря Белянского, энтузиаста, краеведа, который собирал в течение более 10 лет э, материалы топонимические, наносил скрупулезно их на карту. Эта карта не была издана до сегодняшнего дня, но тем не менее она доступна, мы ею активно пользуемся. Она насчитывает больше 10 тысяч географических названий. И вот чтобы представить масштаб этой карты, достаточно сказать, что это формата А3, 200 с лишним страниц угу. карты, на которую очень плотно, мелким текстом нанесены географические названия. Угу. Горный Крым покрыт более İşte biz bu haritanı kösteremiz, onıñ içün bizim vatandaşlarımız ondan biraz haberdar olacaqlar. İşte şimdiki adlarğa qaytmaq içün ne yapmaq kerek, ocam? Ну, надо обращаться к своим историческим корням, к своей исторической памяти, а топонимия, она и является как раз-таки очень богатым носителем этой исторической памяти. У нас были свои традиции в каждом регионе, в каждом селе, в каждом поселке были свои оригинальные названия, которые нужно использовать сейчас в том числе э, не только для того, чтобы восстанавливать официально измененную, искаженную топонимию после депортации, но и для того, чтобы это активно использовать в процессе номинации сегодняшнего дня. Создаются поселки, э, получают названия улицы, и эти названия нужно активно использовать и İşte обращаться bunen к этому bağlı, Rustem источнику. ocam, bizim bir levhamız bar. Bu levhanı baqayıq da, soñ e, Dilâver bey onı izaatlar. Yerli cemaatçı Alime Sitiya mında doqsanıncı senelerinden başlap yaşay. Aytqanına köre, o ve onıñ qomşuları qasabanıñ adını çoqtan deñiştirmege planlaştıra ediler, çünki bu yerde 300 qırımtatar ailesi bar. Bek ister edim, menim qasabam da qırımtatar belli adamnıñ adı alıp varğanını. Olardan biri menim içün Noman Çelebicihan. Eger menim köyüm Noman Bey qasabası olsa, men bellesem, er yaşağan qırımtatar vekili mında özüniñ ayatiy pozitsiyasını, men bellesem, belgiler edi. Yerli sakinler qasaba adınen bağlı bir qaç tekliflerni seslendirdiler. Köyümizniñ adı nasıl olsa da, qırımtatarca olğanını isteyim. Ukrainka köyüniñ sakini Ayder Ametov öz teklifnen çıqtı. Ana tilinde ad berilgen bolsa, Beştepe dep. Bu içün birlik kerek, halq bir olmaq kerek, bir-birine qol tutmaq kerek, yaşlarımız deputatlarğa yardım etmek kerek. Yerli meclis reisi Server Abibullayev aytqanına köre, qasabanıñ adını iç bir problemsiz deñiştirmege mümkün. Şimdi tek adını belgilemek kerek. Onıñ içün yer sakinler arasında köy adınen bağlı mahsus yarış ötkerilecek. Tabliçka qoyulacaq. Qısmet etse, bu ek tilinde olur başta, tepede olur Ukrainka köyü, aşağıda belkim Beştepe qoyulır, belkim Noman Çelebicihan adı. Server Abibullayev aytqanına köre, böyle işaretni endi bu yıl tikleycekler. Yerli sakinleri qasaba şurasından resmiy ad qoyuluvını talap etecekler. Dlâver bey, mına bu problemanıñ çezilüv yolları em adliye, em qanun tarafından nasıl ola bile? Şevket bey, baqıñız, siziñ sualiñizge cevap bermek içün, mümkün olsa, men onı eki qısımğa böleyim. Bölüñiz, canım. Birinciden, baqıñ, şimdi çoq insanlar Meclis de, bazı cemaat teşkilâtlar, insanlar şahsı özleri toponimika meseleleri kötere ediler ve çoq kötere ediler bu yıllar devamında. Ve qanun olmağan sebebinden bu pek öyle qıyın ve zor mesele, yani eski, eskiden qalğan köylerin, şeerlerin eski adlarını qaytarmaq içün pek qıyın bir mesele. Çünki ayrı bir qanun yoq ve olğan qanunlarğa binaen kerek referendum keçirmege ve bundan soñ da bazı öyle bütün vesiqalarnı deñiştirmege. Elbette, şimdi daa çoqmuz, çoq insanlar buna azır degiller ve Eger de bir de bir referendum olsa bile, onıñ neticesi belli degil, çünki anda çoqluqnıñ sesini, fikrini, fikrini bilmek kerek. Lâkin bizde mına özümizniñ qurğan yañı qasabalarımız bar. Endi mına buna kelgende, yañı qasabalarğa adlarnı qoymaq içün pek güzel eki, mına Aqmescitniñ şeeriniñ etrafında eki öyle bir örnek, misal bar. Misal içün, Akropol, Akropolis köyü ve Anayurt köyü. Bir beş yıl evelsi bu köyler resmiy şekilde olaraq bu adlarnı tanıdılar, resmiyleştirdiler ve Trudovskoy köy şurasınıñ qararınen olarnıñ adlarını qoydılar. Köyge olar kirdiler ve Verhovna Rada Ukraina qararınen olar resmiyleştirilgen edi. Endi başqa böyle bir massivlerni alsaq, misal içün, Hoş Keldi var, Akmeçet var, olar öyle bir qırımtatar adlarını taşıylar. Ve amma resmiy şekilde olar qullanılmaylar. Yani pasportta yazılğan gorod Simferopol, ulitsa takaya-to, ulitsa takaya-to. Ve misal içün mına bu Ukrainka köyünde kösterilgen süjette, anda da öyle yapmağa mümkün, yani qırımtatar adını bu massivge köstermege mümkün, adlandırmaq mümkün qırımtatar adınen. Beştepe olsunmı, Noman Çelebicihan adlı, buna iç bir problem yoq, tek köy şurasınıñ qararı buna kerek. Ve bundan soñ bütün avtobuslardamı, duraqlarda endi yazılacaq qırımtatar adında yazılacaq. Amma kene de pasportlarda öyle de Ukrainka köyü qalacaq. Eger insanlar onı resmiy şekilde deñiştirmege isteseler, bu yañı qasaba olaraq mında referendum kerekmey, mında bu köyni Ukraina köyüni bölmek kerek, yani yañı bir köy qurmaq, mına nasıl Anayurtta ya da Akropoliste oldı, yañı bir köy qurmaq, cemaatnıñ fikrini ögrenmek ve nasıl adını olar isteseler, köy şurası onı qabul ete, soñ Qırım Yuqarı Şurasına teklif eter ve Qırım Yuqarı Şurası endi Ukraina Yuqarı Şurasında bunı teklif eter. Men aytmaq istegenim, bu mesele Kerçekten de bizim vatandaşlarımız yaşağan yerlerde ait. İşte biz ömürdeki problemalarnen beraber bunıñ içine kirip kitemiz, lâkin emiyet bermeymiz. Niçün men beşinci mikrorayonda yaşayım, niçün altıncı mikrorayonda yaşayım, niçün Belıy birde, Belıy ekide yaşayım? İşte bularnıñ da adların, milliy adlarımıznı qoymaqnen beraber bu yerdeki tarihiy bir adlarnen bağlamaq, olarnı ögrenmek, belki bu yerde belli bir adiseler, vaqialar olıp keçti, lâkin olarnı insanlar bilmeyler, cemaat bilmey. Onı bildirmek içün, Rustem bey, ne yapmaq kerek? Но традиционный процесс географической, топонимической номинации – это было творчество людей. Это люди, которые проживали в этом месте, так или иначе создавали эти имена. Процесс нарушен, и сегодня по возвращению на родину мы должны его возобновить. Конечно, он должен опираться на традиции. Это не будет э, слепое следование тому, что было в прошлом, потому что мы уже не можем, исходя из своего э, жизненного опыта, исходя из своих традиций, придумывать названия оригинальные, которые бы вписывались в традиции прошлого. Но мы можем э, в каждом конкретном случае анализировать ситуацию и использовать название урочищ, названия небольших местностей, которые уже, может быть, не выражены в ландшафте, потому что ну, изменился ландшафт под воздействием человеческой деятельности. И вот эти вот топонимы, которые уже перестали быть привязаны к каким-то объектам, которых просто нет, мы могли бы использовать их для названий. İşte men tarihtan bazı bir misallerni ketirmege isteyim em seyircilerimizge, em bizim musafirlerimizge. Meselâ, Körbek köyüni alayıq, Özenbaşnı alayıq. ya da onen beraber bağlı Büyük Lambat, Küçük Lambat, Taraqtaş degen köyler. İşte bu köylernen bağlı bizim halq ağız yaratıcılığımızda, efsanelerde, yırlarda, tapmalacalarda, bilmem bir, bir çoq eserlerde bu bu tarihiy yerlernen bağlı adlar keçe. Biz olarnı bugünde-bugün hatırlaymız ve bugünde-bugün yaşaymız. Lâkin olarnı adların şimdi öyle kibi resmiyleştirmege tek cemaatnıñ diqqatı kerek, toplumnıñ areketi kerek. İşte bizim köylerde, regionlarda, rayonlarda yaşağan deputatlarımız bar, meclislerimiz bar. İşte olar bu şeyni kötermek kerekler. Olarnıñ tarihiy köterüv yolları ve qanuniy yolları nasıl, Dilâver bey? Şevket ağa, baqıñ, şimdi men evelden aytqan edim, qanuniy yolları mına bu toponimikayı qaytarmaq içün, yani eski adlarnı qaytarmaq içün öyle çareler yoqtır. Tek eger öyle bir teklifnen insanlar çıqsalar, eki adnı bir bir vaqıtta Demek, halqnıñ özüniñ teşebbüsi yerde yaşağan insanlarnıñ. Yani em de zemaneviy adnı, em de tarihiy adnı bir vaqıtta qullanmağa. Misal içün, Qurman rayonında Alabaş Konrad degen, yani Amurskiy köyü bar. Bir qaç yıl evelsi köy şurası öyle bir qarar çıqarğan edi, paralelnoye ispolzovaniye naymenovaniya, ve anda öyle bir ukazatel yerleştirdi, yani Kösterüv, Alabaş 200 yıl ya da anda öyle bir yazılı şekilde var. Endi insanlar bileyler, bu köyniñ evelki adı Alabaş edi. Ve eger mına öyle bir praktikanı bütün köylerde keçirip olsaq, çoq güzel olacaq ve ileride soñ bu öyle de qalacaq ve unutılmaycaq. Misal içün alayıq, mına bu Aqmescitniñ merkezinde bir qaç soqaqlarnı öyle şekilde deñiştiler. Başta Eki adı qullanıla edi, şimdi bir adları, misal içün, Dolgorukovskaya oldı, Karla Lipnehta soqağı ve şimdi yañı, yani yañı eski adı qala. Men bellesem, mına öyle tırışmaq kerek şekilde bu meseleyi çezmege. Elbette, güzel olur edi, ayrı bir qanun Yuqarı Şurası qabul etse edi, bu öyle tsentralizovanno aytayıq, olsa Merkeziy edi. olsa, ebet, Çünki eger öyle qanun qabul etilse, mında öyle çoq büyük masraflar olmaz. Yani kerekmey olacaq bütün vesiqalarnı deñiştirmege, topraq vesiqasımı ya da başqa vesiqaları. Bu bir vaqıtta eki adı qullan. Misal içün, qadın evlengende o, aqayınıñ soyadını alğan soñ, o, evelden bütün alğan vesiqalarnı deñiştirmey. Deñiştirmey, O, qala, tek ebet. mına şeadetnamesini köstere ve öyle qala. İşte öyle Men güzel aytmaq olur isteyim edi, ki, amma. bizim mına bu vatandaşlarımız, Kürsüde yaşağan, Ukrainka yerinde yaşağan vatandaşlarımız böyle bir teşebbüsnen çıqtılar. Men eminim, bularnıñ teşebbüsine bizim programmamız vastasınen, mına sizlerniñ iştiragiñiznen bizim çoqtan-çoq insanlar seyir etti, diñledi ve olar da olarnıñ noqta-i nazarğa alıp, diqqatqa alıp, bazı bir areketlerin yerlerde yapmağa başladılar. Sizlerge bu programmamızğa kelgeñiz içün çoq sağ oluñız, çünki ileride biz bu mevzuğa qaytacamız ve sizlerni de çeşit şekilde bu programmalarğa celp etecemiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Canlı tarihnıñ kerçek saifeleri bizler içün er vaqıt meraqlıdır. Ne içün? Çünki belli tarihçılar, tedqiqatçılar bu araştırmalarnı devam ettirerek yañı-yañı malümatlarnı qayd eteler, belgileyler. İşte olarnıñ içerisinde Qırım 1941, 44 seneleri partizan areketini ögrengen Vladimir Polâkov bu aqta mahsus araştırmalarnen bağlı kitapnı yazdı. Bu kitapnıñ taqdim merasimi Moskvada Zekiye cemaat hayriye fondunen beraberlikte Rusiye tedqiqat merkezinde keçirildi. İşte bu tedbirni aqqında aytar ekenimiz, umumen mında iştirak etken ve bu tedbirde qatnaşqan alimler, tedqiqatçı ve yaş iş adamlarınen beraber onı ögrengen ilim adamları çoq özleriniñ yañı-yañı malümatlarına saip olğanlarını bildirdiler. Biz içün çoq önemlidir. İşte bu aqta bazı bir insanlarnıñ izaatlarını diñleymiz. Ya hoçu privesti stroki Men bir partizannıñ kündeliginden satırlarnı hatırlayım, o yaza, Açlıq, bu Qırım dağlarını nefret ete başladım. Lâkin yazda ne qadar dülberlikleri bar! Ve bunı oqup, közyaşları aqtı. Çünki açlıqtan aman-aman ölgen partizan menim Qırımım aqqında böyle ayta. Bu Polâkovnıñ kitabı Qırımda olğan cemaatlarnı birleştire ve Polâkovnıñ kitabı olğanlarını aks ete, münderecesi şunı isbatlay ki, fırqa, dinler ve milletler olsa bile, olar episi umumiy duşmanğa qarşı küreştiler. Soñki yılları Qırım tarihınen bağlı çoqtan-çoq malümatlar peyda ola. İşte, Vladimir Yevgenyeviç Polâkov ve bunen beraber yazğan ve qırımtatar halqınıñ dört tomlıq kitabı, bu Valeriy Vozgrinniñ kitabı. İşte, böyle araştırmalar çoq biz içün, yañı nesilimiz içün meraqlıdır. Biz olarnı tek ögrenmek, bilmek degil, biz olarnen ğururlanmaq ve sevinmek kerekmiz. Çünki biz kerçek tarihnı özümiz bilmek ve ögrenmege mecburmız. Çoq kergin ve mürekkep aftamız, daa bir aftamız keçti. İşte, bizler er vaqıt ümüt, arzu ve hayallarnen beraber sizlernen sağlıqlaşamız. Barsın bu hayallarnı kerçekleştirecek, ömürge keçirecek insanlar, cemaat ve toplumımız kerçekten de özümizniñ kelecegimizge pervasız olmayıq, bir-birimizge diqqatlı olayıq. Er bir insan öz taqdirini özü çeze bilecek.